taˍ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le gaˬ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ a tcuhˉ g'a ga te a laˇ le. กดไลค์ กดแชร์ naˉ le. Awˬ chawˇ paˆ a tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkeh law daꞈ shaˍ mehˍ teˇ hkeh. A tcuhˉ laˬ na e lawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chaw te oˇ te teˇ te chehˇ leh a tcuhˉ laˬ na e lawˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ hkeh law daꞈ shaˍ le, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkeh law daꞈ shaˍ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ taˇ la leh gaˬ la leh g'a mawˬ ve law k'o naˉ, awˬ chawˇ paˆ a tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˉ, YouTube paˇ awˬ dawˇ e dawˇ e teˇ g'aˇ g'aw lawˉ gaˬ la law vaˬ le. Laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Iˉ kaˆ iˉ kaˆ meuꞈ laˬ hkehˇ maˇ k'awꞈ yuˬ laˇ law le yaˇ chi. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˉ, Facebook paˇ awˬ vaiˇ jaˇ ne yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ. YouTube paˇ awˬ ve a Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le a law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˉ, YouTube paˇ awˬ 142 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Vaiˇ jaˇ lawˬ le YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ kaꞈ cawˬ e meuꞈ ve maˇ heˆ. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ le. Mehˆ kehˬ kaꞈ tcuhˉ suhˍ baˬ. Hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ. Hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ naˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve. Hk'aˬ nyi gaˬ la-oˬ leh, Facebook paˇ awˬ 553 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ vaiˇ tcuhꞈ ne. Teˇ peuˬ-eˬ law daꞈ a shaˍ mehˍ teˇ peuˬ-eˬ le teˇ peuˬ-eˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Facebook paˇ awˬ ve teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le, YouTube paˇ awˬ, chi teˇ hkui awˬ 248 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la-oˬ mehˍ ceˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook fan page paˇ awˬ 627 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Vaiˇ jaˇ law vaˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ k'o teˇ share naˉ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ share le. กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ g'a ga te laˇ mehˍ. Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, nawˬ hui awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ peu-eˬ ve le. Awˬ g'aˇ peuˬ e puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh cuˉ awˬ taˍ laˬ naˇ awˬ k'ai leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ lonˉ mvuhˇ kaꞈ htaˆ caˇ chehˇ law k'oˆ ma a lo. Caˇ laˬ-oꞈ, caˇ laˬ k'oˆ leh kuˬ laˇ ve le. Mvuhˇ kaꞈ htaˆ caˇ chehˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ le. Caˇ gaˬ htaˇ hk'a dehꞈ caˇ le. Maˇ caˇ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ ma teh a laˇ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ-oˬ le. Chaw yaˇ chaw caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a chehˇ ve chi kaꞈ awˬ bon yoˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ ve le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la ve a cehˇ lehˬ na-e ve le yaˇ ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ leh, hk'e k'o, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ naˉ, Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui naꞈ uˉ te chehˇ ve chaw ngaˬ sa taˇ yuˬ taˇ maˇ peuˬ heˍ leh mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ laˬ-oˬ laˇ. Ngaˬ geh awˬ toˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ. Mvuhˇ yeˬ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve ceˇ caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui nehˉ teˇ hkui nehˉ law daꞈ sheˍ teˇ hkui nehˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le law haꞈ yuˬ chehˇ ve, law haꞈ yuˬ chehˇ ve. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ kaꞈ leuˉ k'ai jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehꞈ hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ k'oˆ ma, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi haˉ k'o kaꞈ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 10 ha pa October ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ k'awˇ nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Laˇ hu nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ ve laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh yuˬ ve laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi hk'awꞈ paˆ awˬ lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ meuˇ aꞈ maˇ pawˍ tawˆ la k'oˆ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ laˇ k'oˆ kaꞈ, kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, kaˆ ve awˬ yanˇ maw tuˬ yoˬ ceˇ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ meuˇ aꞈ maˇ pawˍ tawˆ la kaꞈ le kaˆ ve awˬ yanˇ maw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ le chi hk'awꞈ paˆ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai taˍ ve, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, le mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ lo chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh 13 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ yeˬ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ meuˆ huiˍ la ve ceˇ. Le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh le 12 nyi, 10 ha pa ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yaw yaꞈ la ve law. 100 ve awˬ hk'aw lo 30% taˍ leh 40% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ 13 nyi taˍ leh 15 nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 100 ve awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 30% taˍ leh 40%. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ peuˬ hpawˇ 13 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 40% taˍ leh 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 12 nyi awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le 13 nyi taˍ leh 15 nyi law k'o, 60% taˍ leh 70% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ. 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw kaꞈ 60% taˍ leh 70% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh le กรุงเทพ hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ ภาคอีสาน hpawˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh le 12 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ peuˬ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ le teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ hpawˇ law k'o kaꞈ miˬ paˆ ve le miˬ paˆ ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve le laiˉ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ leh teˇ hk'awꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e te leh le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve ceˇ. Awˬ yaˇ awˬ duˬ law k'o-e, baꞈ kaꞈ g'a k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ law k'o-e, le baꞈ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, Baꞈ hk'o co kaꞈ maˇ g'a le, chaw mawˇ hpu kaꞈ maˇ g'a caˇ, naˆ chiˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a, mawˇ kaꞈ mawˇ-oˬ, hpu kaꞈ ca maˇ g'a le. Neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw laiˉ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ g'a ve, ce yaˇ ve teˇ moˍ maˇ jaˇ heˆ law ceˇ le, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. A ma te le k'oˆ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ a leh baꞈ maˇ g'a ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve le. A ma a ma le k'o, chaw mawˇ hpu kaꞈ maˇ g'a caˇ le. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ maˇ g'a, naˆ chiˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ laˬ ve 66 hpaˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ baꞈ maˇ g'a ve ceˇ. A ma te le k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, awˬ pa awˬ e a chaw mawˇ k'o maˇ te piˇ ve oˇ htaˇ law k'o, mawˇ maˇ te hk'e yoˬ teˇ kaꞈ maˇ k'e k'oˆ k'o, maˇ ca te piˇ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw geh maˇ gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, เชียงราย hpawˇ maˇ k'oˆ, เชียงใหม่ maˇ k'oˆ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ le, neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laiˉ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ g'a heˆ ve le, ce yaˇ ve maˇ jaˇ heˆ ceˇ mehˍ. Le maˇ jaˇ heˆ law ceˇ, awˬ ha g'aˇ hpaˆ cawˬ law ceˇ, เชียงราย awˬ ceuˬ teˇ kaꞈ le 66 awˬ hk'oˆ ve naˉ, baꞈ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 66 hk'oˆ ve baꞈ maˇ g'a heˆ ve naˉ le, 110,000 g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve baꞈ maˇ g'a heˆ ve le, 110,000 g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. Chaw neˇ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ maˇ heˆ le, laiˉ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw geh maˇ gaˬ-o ve le, chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, ponˬ laˬ taˉ htaˇ 29 nyi คณะรัฐมนตรี maˇ teꞈ te-a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve kaꞈ haˍ ve law ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ law k'o-e hpu maˇ cawˬ, ca te kaꞈ maˇ g'a le, hpu-e maˇ ca g'a-o te k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ k'o maˇ k'awꞈ g'a ve le. Chi kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hkawˇ kaˇ-e law k'o kaꞈ, chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la hehˉ mehˍ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a loˬ baꞈ maˇ g'a heˆ ve, ce yaˇ heˆ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Le hk'e k'o, maˇ teꞈ ครม. 29 nyi 10 ha pa ve chi kaꞈ, k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ tuˉ k'o, a loˬ na sha jaˇ nga-e jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ te ve chi awˬ maˇ nga-e law mehˍ le. Behꞈ pehꞈ kaˇ-o chi kaꞈ le, nawˬ awˉ lawˉ teˇ pawˆ hk'aˬ kaꞈ สำรวจ k'o kaꞈ g'a ca lawˬ-e ve law. Le hk'e k'o, chaw kaꞈ maˇ jaˇ te k'o hk'a caweh haꞈ ve le. Hk'e k'awꞈ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw tehꞈ tehꞈ k'o, tehꞈ tehꞈ k'o, Laˇ huˍ hpehꞈ kaꞈ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ uiˍ uiˍ k'oˆ ve le, 22 teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ geh-a ve kaꞈ peh jaˇ law k'o, chi kaꞈ g'a k'awꞈ gu ve ceˇ. A loˬ le, hk'a caweh haꞈ ve le, nga-e nga-e piˇ laˇ tuˬ kaꞈ caweh te haꞈ ve maˇ heˆ. K'oˆ-a ve k'o sha jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ k'awꞈ te ve law k'o-e le, k'oˆ-a ve leh te ve taˇ heˆ chaw peuˬ daꞈ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to kaꞈ g'a hpuˇ-a leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga te piˇ-a leh, a loˬ le maˇ sha law le, k'oˆ-a ve tuˉ k'o sha, yaꞈ hk'aˇ te ve maˇ sha law mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ e kaꞈ baꞈ maˇ cawˬ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hpehꞈ haˍ jaˇ le. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le, baꞈ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Baꞈ maˇ cawˬ k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ geh maˇ gaˬ le. Hk'e k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve ceˇ chi teˇ pawˆ le. Hk'e k'o chi lehˬ teˇ nyi ve a le, neˇ hui paˇ awˬ 200 tawˆ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 200 tawˆ k'o, teˇ nyi ve a 400 hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o le, yawˇ k'oˆ leh, รัฐบาล teˇ nyi 200, 100 200 chi hk'e ceh piˇ laˇ ve, yawˇ hui kaˇ mawˇ tcuhˇ veu laˇ leh mvuhˇ hk'aw mawˇ ca pa caˇ la ve le. Kaˇ mawˇ hpfuhˇ kaꞈ 2300 gaˬ-oˬ ceˇ le. A loˬ chi kaꞈ le hk'aˬ k'aˉ jaˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, โครงการคนละครึ่ง kaꞈ tcuhˇ caꞈ maˇ pawˇ law ceˇ k'oˆ ma saiˍ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le liꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mawˇ hawˉ caˇ chehˇ ve kaꞈ le, nawˬ hui โครงการคนละครึ่ง maˇ k'oˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mawˇ pa caˇ tuˬ ve saiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pawˇ cawˬ le maˇ haˍ mehˍ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ ca ลงทะเบียน law k'o g'a ve le hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ mawˇ hawˇ g'a maˇ ve mehˍ. Le shu โครงการคนละครึ่ง maˇ k'oˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ ca pa caˇ la k'o g'a maˇ ve le hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ mawˇ hawˇ g'a ve naˉ. Le g'a ve hpawˇ tiˉ cawˬ ve hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve 15 nyi le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo haˉ ca ลงทะเบียน le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน mehˍ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ hpaˍ naˉ le mawˇ hawˇ caˇ gaˇ ve law k'o naˉ awˬ lawn k'o nawˬ hui kaꞈ mawˇ hawˇ g'a ve le shu โครงการ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh awˬ mawˇ vuiˬ la k'o nawˬ hui kaꞈ mawˇ hawˇ g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o maˇ haˍ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa 15 nyi awˬ hk'aw lo taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการคนละครึ่ง maˇ k'oˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le mawˇ pa caˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ saiˍ hpawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le haˉ ca ลงทะเบียน leh สมัคร leh le โครงการ chi awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ ve law k'o nawˬ hui kaꞈ mawˇ hawˇ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Le awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ teˇ hkuˇ piˇ laˇ k'o e le ngaˬ hui paˇ kaꞈ teˇ hkuˇ tawˆ e naˉ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ law k'o yawˇ hui le teˇ g'aˇ ve a 850 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve mehˍ. Awˬ piˍ hk'aˇ awˬ 300 g'a ve a 850 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'o le teˇ ha pa ve a 1150 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a ve. Le hk'e k'o nawˬ hui saiˍ kaꞈ pawˇ a ve law k'o naˉ hpu chi teˇ hpaˍ nawˬ hui saiˍ hk'aw kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve saiˍ hpawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ ha pa 15 nyi awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo haˆ ca ลงทะเบียน le nawˬ hui kaꞈ mawˇ hawˇ g'a maˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ. K'awꞈ puiˉ aˉ leh kaꞈ le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, แอปเป๋าตัง hk'aw tiˉ g'a yehˇ ve law mehˍ le teˇ nyi ve a 400 baꞈ naˉ le chi ve kaꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a yehˇ ve law. Hk'e k'o mawˇ vuiˬ g'a leh maˇ vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le mawˇ vuiˬ ve hpaw a laˇ ve k'ehˬ jaˇ law mehˍ. Le aˬ ma maˇ vuiˬ g'a ve le k'oˆ k'o le naˍ mehˍ le vuiˬ g'a ve paˉ oˬ ve naˍ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ yehˬ k'a hk'aw mawˇ yehˇ tuˬ sa pehˍ mui ngaˇ sa bawˇ ci miˇ htiˆ le shuˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a ve ceˇ โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˉ ve le นวดสปา te ve laꞈ suhˍ k'uˉ uˉ k'oˍ mvuh te ve siˉ te ve le awˬ kiˇ shawˍ ve teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve ceˇ. Le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ luꞈ meh luꞈ hkiˇ tcuhˇ ve kaꞈ yehˇ g'a ve ceˇ โครงการคนละครึ่ง plus le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve awˬ meh kaꞈ k'awꞈ htehꞈ a laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le g'a ve hpawˇ yehˇ ve hpawˇ kaꞈ k'ehˬ jaˇ le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ mvuh saiˍ te ve naˉ ร้านเสริมสวย k'oˆ ve awˬ kiˇ awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ le uˉ k'oˍ chi uˉ k'oˍ mvuh siˉ te uˉ k'oˍ mvuh htiˇ ehˍ te le laiˉ ceuˬ ve teˇ hpaˍ uˉ k'oˍ mvuh te ve saiˍ awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ hpawˇ ve chaw kaꞈ hpu hk'a cawˇ ehˍ g'a tuˬ yoˬ. Le awˬ lawn k'o teˇ pawˆ ve 400 baꞈ yehˇ g'a ve naˉ le uˉ k'oˍ mvuh siˉ te hpfuhˇ g'a oˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo le ร้านเสริมสวย nyiˇ ve le a loˇ ngaˬ kaꞈ nyiˇ ve aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ma le nyiˇ kuiˬ saiˍ kaꞈ hk'a cawˇ ehˍ g'a tuˬ yoˬ ehˉ le โครงการคนละครึ่ง yehˇ g'a ve ceˇ. Le chi awˬ yehˇ g'a ve hpawˇ naˉ le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ Grab teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ ca soˍ la ve delivery k'oˆ ve chi shu mawˇ ca soˍ la ve le delivery, delivery k'oˆ ve le a lo hk'a piꞈ tcuhˉ k'oˆ a shaˍ le shu g'uiˬ la le maˇ piꞈ k'o naˉ. Hk'e k'o le oˇ ve kaꞈ yehˇ g'a ve ceˇ tawˇ pa te k'o nawˬ กาแฟ dawˬ gaˇ k'o le Grab hk'aw saˍ g'a ve naˉ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ teˇ kuiˬ le yehˇ g'a ve ceˇ โครงการคนละครึ่ง chi le a lo k'ehˬ jaˇ mehˍ le yehˇ ve hpawˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh maˇ yehˇ hpehꞈ ve k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Maˇ yehˇ hpehꞈ ve aˬ ma ma le k'oˆ k'o le, huiˉ vuiˬ ve le, chi kaꞈ lawˇ hpaꞈ ve hpawˇ loꞈ e ve naˉ le, huiˉ vuiˬ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ, tzuhˬ, beer le, alcohol cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˇ maˇ g'a ceˇ, shuˉ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ceˇ, hk'e te leh hpu kaꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ le, mawˇ g'a pa caˇ ve ceh naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve taˍ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ แอปเป๋าตัง chi le, 20 nyi taˍ leh 26 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ le. Hpaw ve awˬ nyi kaꞈ 20 nyi te leh 26 nyi ceh tiˉ law mehˍ le, 20 laˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o hoˆ e ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui แอปเป๋าตัง hk'a dehꞈ download veu laˇ leh ติดตั้ง leh teh aꞈ mehˍ mehˍ le, teh aꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, 20 nyi taˍ leh 26 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ le ลงทะเบียน tuˬ ve hpaw laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh 26 nyi maˇ gaˬ taˇ kaꞈ le, 23, 24 nyi le nyiˇ laˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o huˉ e ve ceˇ teˇ pawˆ tiˉ le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve โครงการคนละครึ่ง chi huˉ e ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, haꞈ ลงทะเบียน laꞈ mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'a dehꞈ tawˆ aꞈ le, 20 nyi taˍ leh 26 nyi ceˇ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ na loꞈ la ve บัตรคนจน meh g'a ลงทะเบียน ve laˇ ceˇ. บัตรคนจน teˇ moˍ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hui lehˬ taꞈ iˉ chehˇ a leh le, shu hpu keu laˇ k'o teˇ kuiˬ kaꞈ tawˆ tuˬ maˇ loˍ naˉ, teˇ iˉ chehˇ a leh mawˇ pa caˇ k'ai hpehꞈ ve 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo le บัตรคนจน cawˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ chehˇ te tuˬ maˇ loˍ le. Hpu kaꞈ teˇ kuiˬ kaꞈ keu tuˬ maˇ loˍ law mehˍ nawˬ hui law k'o le daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui lehˬ le โครงการคนละครึ่ง yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ daꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui teˇ kuiˬ keu tuˬ maˇ loˍ, hpu maˇ cawˬ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ hawˇ caˇ heˆ mehˍ. Aˬ ma te leh k'o chi hk'awꞈ peuˬ laˇ hpawˇ law k'o le, shi caˆ le teˇ baꞈ ve aꞈ suhˍ meunˍ gaˬ e tuˬ yoˬ ceˇ. Shi caˆ shi laꞈ piˍ laiˉ baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ sha htiˇ g'a hpehꞈ tuˬ law mehˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o shi hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve k'oˆ ma, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve, yaꞈ e ve maˇ cawˬ le, g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ shi hpfuhˇ le teˇ baꞈ ve aꞈ hkawꞈ meunˍ shehˆ hinˉ hpaˇ-oˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ law k'o lehˬ, a laˬ hk'e suhˍ meunˍ baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Shi caˆ teˇ baꞈ ve aꞈ naˉ suhˍ meunˍ baꞈ le, g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, shi caˆ shi laꞈ piˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ hawˇ caˇ kiˬ le. Awˬ lawn k'o shi hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ ve ceˇ, taˆ ve awˬ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shi caˆ shi laꞈ piˍ laiˉ baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, sha htiˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o teˇ baꞈ ve aꞈ, teˇ hkui kaꞈ hkawꞈ meunˍ shehˆ hinˉ hpaˇ-oˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ law k'o suhˍ meunˍ hk'e gaˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ 20 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ sehˉ gaˬ e naˍ kaꞈ shehˍ le. Teˇ sehˉ gaˬ laˇ k'o ngaˇ baꞈ cawˬ k'o ngaˇ sehˉ gaˬ-oˬ ve aˬ le. A loˍ g'a jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shi hpfuhˇ taˆ ve hk'e te leh, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw ceˇ chi teˇ hkui le shi hawˉ kuiˬ shaiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ nyuꞈ kaꞈ g'a ga nyi piˇ chehˇ ve law mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le poˬ htoˇ hkiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Shi hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw le, aˬ ma teˇ hkui chaw hk'awˇ dawˆ la ve aꞈ hkiˉ ve naˉ. Hk'e k'o shi hawˉ kuiˬ shaiˍ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o hk'a dehꞈ g'a faˍ ve, shi hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le, shi hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw naˉ chaw hk'awˇ dawˆ la ve aꞈ hkiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, shi caˆ shi laꞈ piˍ chi ma ma taˇ pfuhˇ toˇ mehˍ kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le กล้อง CCTV le, aˬ ma k'oˆ le กล้อง awˬ ha htawnˍ tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ nehˉ htehˍ ve ceˇ, keu htehˍ ve ceˇ, กล้อง CCTV le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, shi hawˉ kuiˬ shaiˍ chaw hk'awˇ ca dawˆ la ve law k'o awˬ ha htawnˍ ve le teˇ hpaˍ nyi g'a leh chaw hk'awˇ htaꞈ g'a yuˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le shi shaiˍ laiˉ kaꞈ kaꞈ กล้องวิดีโอ teˇ hpaˍ keu ve ceˇ le, awˬ ha htawnˍ tuˬ ve กล้อง teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ peuˬ leh shawˉ teˇ suhˉ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi 13 nyi law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Shawˉ teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ teˇ nyi law k'o, a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ kanˉ ma te mehˍ kanˉ jehˇ ve le. Hk'e k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi 13 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawnˍ le teˇ kaˬ le le kaꞈ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guiˇ la ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. 13 nyi 10 ha pa, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, guiˇ kuiˬ awˬ ti to nuˇ to shaˆ htawnˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca suhˍ guiˇ piˇ mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le kanˉ maˇ te kanˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ le 10 g'aˇ ve awˬ pa naˉ le k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ 13 nyi 10 ha pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ ve awˬ bon chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o le 13 nyi law k'o lehˬ, liꞈ maꞈ yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Chaw mawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le, yaˇ ehˉ teˇ maˇ e lawˬ le chaw mawˇ k'o a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ law k'o mvuh ve hpawˇ 135 เซนติเมตร awˬ hawˉ ve ceˇ. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawnˍ naˉ le suhˍ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 13 nyi law k'o, le loꞈ e leh ca guiˇ ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, to nuˇ to shaˆ htawnˍ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ ve to nuˇ to shaˆ le, อาคาเรียมใต้น้ำ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, le liꞈ maꞈ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ 13 nyi 10 ha pa teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ. Yaˇ ehˉ law k'o mvuh ve hpawˇ 135 awˬ hawˉ ceˇ, chaw mawˇ law k'o a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve mehˍ. Le hk'e k'o chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca guiˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ceˇ. Le chi kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, Ceˇ maiˍ to nuˇ to shaˆ htawnˍ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawnˍ hk'a peu-eˬ suhˍ kaꞈ awˬ hk'aw lo 13 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ. Le a hk'e le loꞈ la leh ca nyi la leh le guiˇ tcuh la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ neˉ hui awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve leh le yaˇ ehˉ mvuh ve hpawˇ 135 awˬ leuˉ k'ai-o ve law k'o le hpu g'a keu ve naˉ, le hpu g'a keu ve mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi law k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ kaꞈ maˇ te le 13 nyi law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ jehˇ ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le a hk'e le to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guiˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shuˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh chi teˇ hkui le naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ mehˍ aiˉ hpawˇ le สารตะกั่ว สารปรอท สารหนู teˇ hpaˍ awˬ leuˉ maˇ k'ai law ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ lawˬ le naˍ kuˉ g'uiˬ lawˬ hk'aˇ suh ve ngaˇ teˇ hpaˍ caˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ leh awˬ le รองนายกรัฐมนตรี นายสุชาติ เล่ชมกลิ่น yawˇ รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อม hpawˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ mehˍ aiˉ hpawˇ laˬ leh naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ le สารหนู สารตะกั่ว teˇ hpaˍ awˬ leuˉ maˇ k'ai-o law le ngaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi la leh awˬ hk'aˇ ca gu la peuˬ ve yoˬ. Le chi kaꞈ yuˬ ve la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a loˍ ponˬ laˇ htaˇ ceˇ k'oˆ ma, dawˇ nawˇ le naˍ, a naˍ โควิด te k'o le, a naˍ โควิด hpehꞈ law k'o hpu piˇ laˇ k'oˆ leh ประกัน te a ve naˉ le hk'e te leh, taˍ nyuꞈ CBI ceˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ ดอยสะเก็ด hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca ceˇ le โควิด maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve โควิด hpehꞈ ve k'oˆ leh ใบรับรองแพทย์ teˇ hpaˍ tawˆ piˇ ve ceˇ le. ใบรับรองแพทย์ tawˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le. ใบรับรองแพทย์ tawˆ piˇ ve chaw 599 baꞈ ceh piˇ a kaꞈ ใบรับรองแพทย์ tawˆ piˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hpu g'a ve law k'o pehˬ daꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o le awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ ca naˉ le, Covid a naˍ maˇ hpehꞈ hpehꞈ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ Covid a naˍ hpehꞈ k'o hpu g'a k'oˆ leh le ประกัน teˇ hpaˍ cawˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui Covid maˇ hpehꞈ hpehꞈ le ใบรับรองแพทย์ awˬ pawˆ tawˆ leh le tawˆ piˇ leh hpu kaꞈ le บริษัทประกัน geh awˬ 2 laˬ baꞈ g'a k'ai awˬ lawn ceˇ. Hk'e te leh le chi ve kaꞈ naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ hui pehˬ daꞈ ve law ceˇ, awˬ moˍ shawˍ leh te ve law ceˇ mehˍ. Le บริษัทประกัน awˬ hk'aw lo ตัวแทน kaꞈ le yawˇ hui geh caˉ daꞈ leh k'awꞈ pehˬ daꞈ ve law ceˇ. Le Covid a naˍ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ ใบรับรองแพทย์ tawˆ piˇ ve naˉ hk'e k'o ประกันชีวิต geh awˬ hpu baꞈ beuꞈ tcuh ve naˉ, beuꞈ leh yawˇ hui le ตัวแทน le บริษัทประกันชีวิต ตัวแทน kaꞈ te leh mawˇ ใบรับรองแพทย์ awˬ pawˆ tawˆ piˇ leh le maˇ naˍ naiˬ ve kaꞈ naˍ ve k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ pawˆ daꞈ leh te ve law ceˇ. Hk'e k'o yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ geh awˬ teˇ kaꞈ hpu 2 laˬ baꞈ hpfuhˇ hk'e ประกันชีวิต awˬ hk'aw lo g'a k'ai awˬ lawn ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi taˍ nyuꞈ CBI le nuˇ awˬ ดอยสะเก็ด hpawˇ ve le chaw teˇ moˍ htaꞈ yuˬ ve ceˇ. Le nyi sheˍ le chi beuꞈ chaw Covid hpehꞈ ve 2019 hk'awꞈ le sehˆ awˉ hk'awꞈ gaˬ awˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu yuˬ caˇ ve htaꞈ pa taw shu awˬ lawn k'awꞈ g'aꞈ chaˍ laˇ ve awˬ leh meuˇ law k'o le hpu g'a caˇ poˬ le caˇ leh poˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le hpu k'o le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve hkawˇ hpiˆ le g'a k'awꞈ taˍ haꞈ ve mehˍ. Le hk'e k'o aˬ ma te k'oˆ ve g'a ve k'oˆ ve naˉ, le maˇ daꞈ ve te k'o e maˇ daꞈ ve g'a ve yoˬ le, daꞈ ve te k'o e daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ naˉ. Le hk'e k'o chi kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve hpu g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ shu g'aꞈ chaˍ g'a laˇ k'o awˬ leh meuˇ lehˬ htawnˍ hk'aw lo g'a zuhꞈ la ve yoˬ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ nuˇ meh aiˉ hpawˇ chi k'oˆ naˍ kuˉ g'uiˬ hpawˇ ceˇ, haw loꞈ k'oꞈ ehˉ tcuhˇ veu laˇ leh, maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ kaꞈ taˆ veu laˇ leh, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ hpawˇ loꞈ la chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ na piˇ ve, aˬ ma te loꞈ la ve le k'oˆ k'o, caˇ kanˉ ca ga caˇ la ve ceˇ. Le maˇ mvuhˇmiˬ chaw aˬ laˬ hk'e 11 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ hpeh pfuhˇ veu laˇ taˆ veu laˇ leh, le naˍ kuˉ g'uiˬ hk'a shuˍ haw loꞈ k'oˍ le heh puiˉ hk'aw deh leh Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ hk'aw loꞈ la chehˇ law ceˇ. Le hk'e te leh taˍ haˉ teˇ hpaˍ miˬ tcuhˉ awˬ suh a ve kaꞈ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve ceˇ. Le a loˬ chi kaꞈ le ha k'aˉ jaˇ le maˇ g'a caˇ leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la leh ca ga caˇ la dawˇ ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ k'awꞈ mawˬ heˍ leh taˍ haˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve k'awꞈ mawˬ heˍ leh le, maˇ g'a loꞈ la maˇ g'a ga caˇ la-oˬ naˉ le. Hk'e k'o aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te loꞈ la k'o, awˬ leh meuˇ shu yuˬ g'a la k'o naˉ le, awˬ leh meuˇ law k'o naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh yehˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh te lawˬ k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ le, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ dawˆ pehˍ ve cawˬ le, awˬ yaˇ awˬ pa awˬ e dawˆ pehˍ ve cawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ lawn kaꞈ le awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ dawˆ pehˍ ve ceˇ. Aˬ ma te leh k'o yaˇ chaw naˆ tsuhˇ kaoˇ caˇ leh bvuhˇ a laˇ k'o awˬ pa awˬ e teˇ dawˆ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ pa awˬ e kaꞈ hkanˍ maˇ g'a le. A shu yawˇ yaˇ lehˬ maˇ dawˆ pehˍ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yeunˇ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ dawˆ pehˍ heˍ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e nyi ma suhˍ lehˬ maˇ cawˬ hehˉ le. A loˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw chaw yaˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw naˉ le luˬ k'ai sheˆ k'ai maˇ jaˇ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ g'a law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ le maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh le poˬ htoˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ hpehˇ tawˆ paˍ chi hk'a dehꞈ maˇ nyi leh sa taˇ hpehˇ tawˆ ve law k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, yawˇ hui chi le yaꞈ shawˉ ce aˉ nyi htaˇ kaꞈ mehˉ a ve ceˇ k'oˆ ma, yaˇ miˇ ehˉ le a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ nuˇ awˬ hui maˍ duˬ chaw naˉ le, iˉ kaˆ hk'aˆ jaˇ-oˬ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ iˉ kaˆ luˇ tsuhˇ veu ve law ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ mawˬ ve naˉ le, mawˬ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ jaˇ le. Shaˉ leh heˍ leh, shaˉ leh awˬ lawn ceˇ, shaˉ leh heˍ awˬ lawn ceˇ le. Yaˇ miˇ ehˉ le a shaꞈ a shaꞈ nyiˇ hk'awehꞈ ceh tiˉ heꞈ ve cawˇ k'oˆ ma yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ cawˬ ehˉ haꞈ lu diˬ ve maˇ le haꞈ k'aˉ caˇ le. K'aˉ lo ca te leh ca guˇ leh oˇ peuˬ maˍ duiˬ hk'aˆ jaˇ-oˬ ve iˉ kaˆ lawˬ cawˬ ve k'oˆ ma nawˬ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ daꞈ jaˇ le. Iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veu leh oˇ awˬ peuˬ taˇ awˬ k'aˉ law ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ suh naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ nyi ma luˬ jaˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ kaꞈ k'aˉ jaˇ le yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ nyiˇ hk'awehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Shu chaw maˇ heˆ le. Sa taˇ hk'aw maˇ heˆ ve hpehˇ kuiˬ a law k'oˆ ma, Monˉ chaw k'oˆ leh le, Monˉ chaw maˇ heˆ le. Laˇ huˍ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ ceˇ le. Hk'e k'o yawˇ ve yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ le nyi ma luˬ ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ le nyiˇ hk'awehꞈ teˇ heꞈ le htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ maw heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le a shaꞈ leh k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ le iˉ kaˆ lawˬ paˇ awˬ chehˇ a ve law k'o yaˇ ehˉ k'o iˉ kaˆ mawˬ a k'o ha lehˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ law k'o ha lehˬ ve le iˉ kaˆ mawˬ a k'o le k'aˉ lo te k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o nyi sheˍ le yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ nyiˇ hk'awehꞈ ve kaꞈ iˉ kaˆ poˬ chiˇ veu leh le awˬ leh meuˇ law k'o a shaꞈ g'a suh k'ai peuˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ k'awꞈ meh jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ kaꞈ hku ve k'oˆ ma yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o chaw hkawˇ maˇ suhˍ sheˍ le kawˆ miˬ maˇ suhˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve le nuˇ awˬ hoꞈ maˍ duiˬ k'oˆ k'o viˉ paˍ paˇ hpawˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh nyi ma luˬ ve yoˬ le. K'awꞈ meh caꞈ le yaˇ ehˉ kaꞈ nyiˇ hk'awehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ miˇ ehˉ le cawˬ ehˉ haꞈ lu diˬ ve maˇ heˆ le. Iˉ kaˆ lonˉ chiˇ veu leh awˬ suhˍ law ceˇ le. Yaꞈ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ le teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ g'a ga hpuˆ hpuˆ ve htaꞈ pa taw mawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, จิมมี่ทิ le, จิมมี่ทิ k'oˆ k'o มาม่า k'oˆ ve yoˬ le, มาม่า. Maˇ awˬ ve jaˍ paˍ awˬ k'oˆ ve naˉ le, awˬ meh daꞈ k'o jaˍ paˍ awˬ k'oˆ ve naˉ le. จิมมี่ทิ maˇ heˆ kaꞈ มาม่า le chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo จิมมี่ทิ caˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Chi ve lehˬ สมาคมบะหมี่สำเร็จรูปโลก k'oˆ ve ceˇ, เวียดนาม k'oˆ ve le. สมาคม awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi leh le, naˍ baꞈ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ teh a ve ceˇ. Le hk'e k'o a ciˉ nyi a nyi shaˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo จิมมี่ทิ caˇ maˇ jaˇ ve le, naˍ baꞈ teˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hehˉ le. Naˍ baꞈ teˇ chi เวียดนาม mvuhˇmiˬ ceˇ, จิมมี่ทิ caˇ maˇ jaˇ ve le. A lo เวียดนาม mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve จิมมี่ทิ caˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ เวียดนาม mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le จิมมี่ทิ kaꞈ maw maw teˇ pawˆ caˇ k'o e caˇ mehˍ a mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ เวียดนาม mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ le, จิมมี่ทิ caˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ ve aꞈ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ le, a laˬ hk'e, teˇ g'aˇ ve aꞈ 81 ทิ hk'e caˇ ve law ceˇ, จิมมี่ทิ le. Caˇ maˇ jaˇ ve naˉ เวียดนาม mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 79 ทิ hpaˆ hk'e caˇ ve law ceˇ. Naˍ baꞈ teˇ เวียดนาม, naˍ baꞈ nyiˇ เกาหลีใต้, naˍ baꞈ shehˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceˇ. จิมมี่ทิ caˇ maˇ ve naˍ baꞈ 57, naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 57 ทิ hk'e caˇ law ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ shehˆ le. Naˍ baꞈ awˇ Nepal mvuhˇmiˬ ceˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ Indonesia mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ hkawꞈ le Japan mvuhˇmiˬ leh Malaysia mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ law ceˇ. Naˍ baꞈ suhˍ Taiwan mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ hiˉ Philippines mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ k'awˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh le, naˍ baꞈ teˇ chi Hong Kong ceˇ le. A lo, nehˉ leh nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve chaw Vietnam mvuhˇmiˬ, peuˬ aˉ k'o เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ shehˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law mehˍ le. จิมมี่ทิ caˇ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ponˬ laˬ taˍ ve 12567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, จิมมี่ทิ le caˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ Vietnam mvuhˇmiˬ chaꞈ g'a taˍ ve Vietnam mvuhˇmiˬ chaw le, mvuhˇmiˬ yaˇ naˉ 100 laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ จิมมี่ทิ caˇ ve hiˉ laˬ le, hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ, hiˉ laˬ htiˆ ceˇ, hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ maˇ heˆ le, 100 laˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ 100 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo จิมมี่ทิ caˇ ve, caˇ k'ai peuˬ ve 800 laˬ htiˆ hk'e gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le, nyi nyi ve chaw Teˇ g'aˇ ve aꞈ 81 htiˆ hk'e toˆ ve law ceˇ. A loˬ, caˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e kaꞈ, caˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh hto laˇ puiˉ a le, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Yaꞈ k'o neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ toˉ k'o, naˍ baꞈ sehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi miˇ hteꞈ kaꞈ maw maw teˇ pawˆ k'o caˇ k'oꞈ e mehˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ k'oꞈ e maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi miˇ hteꞈ chaw aˉ lehꞈ mehˍ jaˇ ve le. Hk'e te leh naˍ paw hpawehˇ kaꞈ hkuiˉ jaˇ ve, caˇ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ lawꞈ la ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ lawꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chi miˇ hteꞈ chi caˇ maˇ jaˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to le aˉ lehꞈ g'a maˇ jaˇ k'o, awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ e la ve le. Chi miˇ hteꞈ chi kaꞈ le, maw maw teˇ pawˆ caˇ tuˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi le le kaꞈ chi miˇ hteꞈ teˇ caˇ law k'o, chi miˇ hteꞈ chi awˬ bon, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ bon chi ma ma maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o, chi miˇ hteꞈ keu caˇ leh vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ g'aˆ u kaꞈ keu leh, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ kaꞈ, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ kaꞈ le, keu ve law k'o le, awˬ bon a tcuhˉ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, chi miˇ hteꞈ te caˇ ve law k'o kaꞈ le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ le awˬ le shaˍ teˇ hpaˍ g'aˆ u teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ keu leh te caˇ ve law k'o naˉ le, neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon a tcuhˉ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi miˇ hteꞈ awˬ lawn naˉ le, yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh รัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน hpawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ le, aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tiꞈ a tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ hpfuhˇ le teˇ หน่วย ve 5 baꞈ maˇ taˆ tcuh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 3 baꞈ 94 sa taˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ mehˍ hkehˇ a ve mehˍ le. 5 baꞈ maˇ taˆ laˇ k'o le, awˬ lawn k'o 5 baꞈ gaˬ law k'o jaˇ oˬ ve mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ chi beuꞈ lehˬ hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o aˬ miˍ ba ehˍ k'ai ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ teˇ yehˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui le daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ maˇ taˆ heˆ ceˇ le. Awˬ piˍ hk'aˇ awˬ chehˇ a tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล g'awˬ tiꞈ a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, India mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ยาแก้ไอ le, tcuhˍ law k'o le, tcuhˍ law k'o tcuhˍ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ tuˬ ve ยาแก้ไอ awˬ hk'aw lo mehˍ, naˆ tsuhˇ awˬ hehnˇ ve teˇ hpaˍ keu ve law ceˇ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ 17 hk'awꞈ ve yaˇ nehˬ 17 hk'awꞈ teˇ g'aˇ le, nawˬ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ยาแก้ไอ le dawˬ a leh suh ve ceˇ k'oˆ ma, naˆ tsuhˇ keu hehnˇ jaˇ law ceˇ. Aˬ laˬ hk'e 500 pun hk'e naˆ tsuhˇ keu hehnˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ maˇ g'aˇ ve naˉ le, yaˇ nehˬ 17 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ suh ve ceˇ le. Indonesia mvuhˇmiˬ, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le, naˆ tsuhˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ keu maˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ chaw yaˇ awˬ to haꞈ maˇ g'aˇ ve le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ law k'o le, haꞈ maˇ g'aˇ laˇ k'o suh ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpawˇ deuˬ le, hpawˇ deuˬ mui le, Johnson and Johnson k'oˆ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ tawˆ la ve le. Hpawˇ deuˬ le, Johnson and Johnson chi teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o, awˬ chi hpuˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ la tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ maˇ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tawˆ maˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le, dawˇ haˍ ve yehˇ maˇ haˆ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw บริษัท le Johnson and Johnson kaꞈ naˉ, yawˇ hui hpawˇ deuˬ mui te hawˇ ve awˬ hk'aw lo le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 966 laˬ dollar สหรัฐ le, dollar hpfuhˇ hk'e muiˉ piˇ ve ceˇ. Htaiˇ hpu shawˍ ve law k'o, 35060 laˬ hpfuhˇ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ suh ve ceˇ k'oˆ ma Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma le, hpawˇ deuˬ mui le Johnson and Johnson chi yehˇ leh maˇ le a naˍ hpehꞈ leh suh ve ceˇ awˬ chi hpuˆ hk'aw lo le. Awˬ lawn chi htaꞈ pa taw บริษัท kaꞈ le yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ 16 laˬ dollar g'a keu piˇ ve ceˇ le. A loˍ le, hpawˇ deuˬ mui chi kaꞈ chi beuꞈ chi chaw tcuhˇ caꞈ maˇ yehˇ awˬ mehˍ le, hpawˇ deuˬ mui tehꞈ tehꞈ le, aˬ ma te leh k'o awˬ shaˉ cawˬ ve k'o, awˬ shaˉ cawˬ k'o naˬ hk'awˇ hk'aw loꞈ e ve le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ teˇ moˍ k'o teˇ yaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hpawˇ deuˬ mui yehˇ kaꞈ awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e ve maˇ daꞈ ceˇ k'oˆ k'o le, laiˉ hkawˇ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ hk'a dehꞈ te shawˍ yehˇ puiˉ leh le, hpawˇ deuˬ mui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi yehˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o yehˇ hpehꞈ g'a chehˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ yehˇ hpehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ ceuˬ laiˉ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇ miˬ awˬ ve mehˍ le chi kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ meh hk'aˬ ma gaˬ leh poˬ htoˇ 9 naˍ riˍ gaˬ awˬ lawn, tawˇ g'awˬ yaw k'ai leh 9 naˍ riˍ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ htaˇ e k'awꞈ mawˬ daꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ tawˇ yaw maˇ jaˇ leh hui jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o le hpehˇ yaw bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ ve kaꞈ heuˆ ve law k'o naˉ le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ le. Hk'e k'o heuˆ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ ve kaꞈ leuˉ a heꞈ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ Htaiˇ liˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ cawˬ heꞈ ceˇ le. Hk'e k'o hk'awꞈ caˇ ve peuˬ aˉ k'o bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meh le keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ 1800 g'aˇ hk'e taˆ la law le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ 800 g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o comment kaꞈ g'aw maˇ g'a le, hk'awꞈ hk'aw maˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hui jaˇ.